Sí, aquí estamos otra vez haciendo otro video. Este es un 2009 Scion TC o Scion TC 2.4 litros. El problema que estamos teniendo aquí no son los inyectores. Lo que pasó fue que un día en la mañana se prendió el carro, lo prendí y prendió, pero se apagó, como se mató otra vez. Bueno, la temperatura estaba menos 8 grados Fahrenheit, ¿verdad? Y ya no quiso prender, entonces le seguí estareando, dándole marcha y ya no quiso prender el carro. Quité las bujías, las revisé y estaban llenas de gasolina, entonces pues ya no iba a prender, ¿verdad? Ok, la limpié los cilindros, todos los cilindros, las bujías fueron limpiadas otra vez, las cepillé todo. La cámara de los cilindros también se secó todo, las volví a instalar y nada. Siguió haciendo lo mismo, no quiso prender. Y el problema fue de que se le cambiaron inyectores pensando en que se quedaban abiertos también, pero yo antes de cambiarlos pues chequé la continuidad en los inyectores, todo estaba bien, chequé compresión porque también dije bueno, está muy raro esto. Chequé compresión, chispa, gasolina, todo tenía, pero no prendía el motor. Bueno, para no hacerla tan larga, ahorita estamos cambiando el aceite del motor, ¿verdad? Está lleno de gasolina, está súper lleno de gasolina esto, pero ese tampoco fue el problema. El problema fue, vamos a ver aquí, ya de 2 días revisando el carro, este es el problema. El mofle está tapado, está congelado. No sé si se pueda ver, no se ve, pero todo esto está tapado de hielo, es puro hielo. No, por eso no prendía el vehículo. Pensando en, hasta que prendió se pudo diagnosticar este problema, porque no encendía, no prendía. Le echaba arrancador, éter, y no prendía nada, hasta que le aventamos ahí un puño de todo el bote de éter para que prendiera. Prendió a fuerza y se le salía, digamos, la compresión por aquí abajo del catalizador. Entonces me di cuenta de que algo estaba mal con todo el sistema de la admisión de escape. Y ya se checó eso y pues desconecté aquella cosa y ahora el carro pues prende como nuevo. Entonces fue un problema muy curioso y muy raro de este 2009 Scion, que en una mañana fría, muy fría, pues ya no quiso prender, se congeló y está lleno de hielo el mofle. No sé por qué pasó eso. No sé si anteriormente en los carros Scion de la Toyota pues pasa lo mismo, no sé, pero es un cubo de hielo por dentro. Entonces pues no, tapado, estaba restringida la salida de la admisión de escape, pues no se pudo hacer nada. Ahora ya nomás estamos cambiando el aceite y ahorita pues lo vamos a encender y ahorita regresamos por el momento. Bueno, entonces ya le cambiamos el aceite, ahora sí. Le pusimos su filtro nuevo. Mira, está lleno de gasolina lleno de gasolina. Bueno, entonces ahorita ya lo vamos a encender. Ya le pusimos sus bujías nuevas otra vez, porque las otras las había mojado, ya mejor las quise cambiar. Y pues está muy frío, por eso no entiendo cómo es posible que en un carro se pueda congelar esta cosa, este mofle, y ya no puede encender. En estas condiciones pues creo que estos carros, no sé si sea nomás este problema con o resultó ser
pues que la mayoría de carros le pasa lo mismo en este tipo de carros. Tiene un montón de hielo. Bueno, vamos a encenderlo. Ahora sí, vamos aquí al joven ayudante que nos encienda. Ahora sí prende bien, muy bien. Ok. Pues aquí está, listo. Ya nomás voy a arreglar unas cuantas cosillas que faltaron, armar nada más, ponerle su tapa y pues creo que ya es todo por aquí. Estoy bien la máquina, a pesar de que no quiso prender. No hice el video cómo no prendía, porque pues solamente no prendía el vehículo. Entonces no decidí hacer ese video porque pues no prendía, pero ya vimos el problema que tuvo y pues esperemos que si a alguien le pasa lo mismo, pues hay que ver. El problema es de que no prendía el vehículo. Ya cuando quiso prender, que ya prendió muy esforzadamente, me fui a la parte trasera del carro, a donde estaba el mofle, y por aquí pues nada, no salía nada. Entonces mira, aquí se lo quitamos, y está. Ahora sí. Entonces el problema fue que se tapó de hielo, tenía agua. Yo no entiendo cómo estuvo esto. Se ve que está lleno de agua, de hielo. Ok, aquí tenemos al otro ayudante que nomás les ayuda. Bueno, con este video vamos a concluir. Como les vuelvo a repetir, si pasa por eso en un lugar muy frío, pues hay que revisar lo demás. Yo revisé todo, chequé compresión y todo, y nada de eso fue. Es más, sabiendo de que sí sprayaban los inyectores, fui y agarré estos usados, ¿verdad? Y era lo mismo, fue lo mismo. Nunca tuvimos ahí el problema. Si no hubiera prendido el vehículo, no sé qué más pudiera haber checado, revisado, pero lo bueno que prendió, y ahí fue donde me di cuenta que había una obstrucción allá atrás en el mofle o el exhaust. Bueno, aquí estamos con este clima tan congelante y frío. Nos vemos para la otra. Adiós.